nagu nägite viimases videos, siis Hans Viimperes, see oli siis see viimane saade, mis temaga tehti. Aga ma juba alguses ütlesin, et täna on kohal tema lapsed ja vist ka lapselapsed. Nii et ma paluksin praegu neid siia ette. Sellise pildi, kus taga on kõikide osalejate nimed, et jääb siis teile mälestuseks meenutusest meie tänasest 4. Hans Viimpere laulukonkursist. Aga enne veel, kui lähme autasustamise juurde, tahaksime tänada tänaseid kõiki osalejaid. Ja osalejatele on siis sellised vahvad tänukirjad. Nagu klaver. See on pere klaver. Suur aitäh Kiviliina isansamblile Sinilind, juhendaja Tiit Aruve. Anu Kaljusaab.
räägin valesti, kus oli, kes mind parandas? Vivace. Vivace. Ikka tuleb valesti. Vivace. Ühelgi kõik korraga. Vivace. Väga hea. Ja juhendaja Riivo Jõgi. Viivot ei ole täna, kui me saadame edasi. Pajusi naisad, sambel juhendaja Sirje Pääslane, Tipi. Tere, kallis Jõhvi rahvas! Mul on hea meel olla siin, teie keskel. Ja õnneks mitte laval, vaid olla saalis ja vaadata seda toredat konkurssi, mis siin täna toimus. Meie trio Süriina oli üks tõesti sõbralik pere. Meil ei tekkinud üldse vaidlusi ja kui me võrdlesime oma punkte, mis me olime paperile pannud, siis me hingasime täiesti ühes rütmis. Ja suur tänu kõigile osalejatele, kes te täna siin olite. Te olite kõik väga tublid. Väga armas oli teid kuulata ja väga tore oli vaadata, et kui palju sõltub ühest juhendajast, ansambli juhendajast, kui palju annab see ansamblile juurde, kes on teie juhendaja. Ja kui palju rõõmu oli siin laval ja kui palju ka väikest närvikest, mis oli natukene näha siia saali, aga see oli selline mõnus vaadata teid. Ma tahaks öelda veel seda ka, et me andsime siin välja täna küll Grand Prix ja naisansamblile ja segaansamblile ka esikoht. Ja ka meil oli ka väikeseid selliseid ergutus auhindu, mis me siin täna välja valisime. Ja ma annakski nüüd sõna edasi, et tänada teid ja saada teada siis, kes oli kõige nagu multifilmis kunagi öeldi, siis kõige. Ja tegelikult olid te kõik väga toredad. Aitäh! Aga tekitame veel elevust. Ma tahaksin tänada kõike toetajaid,
kes on oma abistava käe andnud sellesse üritusse. Suur aitäh Eesti Kultuurkapitalile, suur aitäh Jõhvi kontserdimajale, tänud Rahvakultuuri keskusele, Teer Tamme auto, käsitööring Nobenep, Polven Foods OÜ ja MTÜ Viruma NAK. Suur aplaus! Aga alustame siis autasustamisega ja eripreemia. Väga hea ja huvitava seade eest Patrik Sebastian Undi teosele. Nüüd õhtu on vokaalgrupp Ring. Järgmine eripreemia. Huvitava rahvalaulutöötluse eest Kamari Haridusseltsi naisansamblina. Heas ringitunnetuse eest Narva Vokaalstuudio ja Music. Artistlikkuse eest Tammiku sega ansambel. Ja nüüd siis tänukirikus peal publiku lemmik. Kindlasti te mõned juba nägite, et seal oli meil kaks ansamblit, kellel oli võrdselt hääli. Ja ma arvan, et see teine ansambel ei solvu, kui me anname meie kõige noortematele ja Kohtla-Järve Järve Gümnaasiumi ansamblile. Nüüd on minu käes parim segaansambel. Miks sa hukkad? Ja selle tiitli saab Põlva ansambel. Kõik koos? Libaate! Enam ei tule tukkamist. Ei tulnud. Kamari Haridusseltsi